Io tengo 'a capa. Eh, 'a tieni sbattere. Chi te so, solo cinque, Ma si chi, mi mo? dorietto si è messo. Muovi dove viestiti. E mo io mi ci va cucinare la macchinetta del caffè. Maro. Se dopo bere, vieni là. Fallo morire in presto. Io mi pensavo di portare giù il caffè. Ma se tu aspetti il caffè da me, cara mia, non te lo bevo, te lo dico io. Ma allora chi stai? C'è? Mamma, zia. Dai, sì. Vai, vai, Dai. innanzi che mi vengo. Io ti aspetto vicino alla caffettiera, Ci capito? può dire? Ah, Chi sto va. eh. Maro, ma quando fai tu, sa? Ma ti innamora? Mi hai chiamato innamora? O chiamavano un capello e ma manco un capello c'è rimasto. Ah, forse che problema. Sabati mo caffè o portano. Ma manco te bere a bere, però. Ah sì, ma aspetta proprio come sono. Vabbè, adesso finisce. Come faccio? Come faccio? Ha già pagato l'assicurazione. Un bollo non la macchina. Qualcosa con quello ma l'ha già accattato, no? Mica posso camminare con questo jeans stracciato. Di me già pure che ha innamorato a me, come faccio? Ma come faccio? Ha già trovato. La buzza! Mannaggia miseria, mannaggia. Neanche Mario il chiuso può fare. Ma la borsa che fine ha fatto, mamma mia. Oh, neanche più Mario si può fare. C'è sta l'aria. Stesso qua. Mamma mia, c'è sta l'aria. E che fa queste cose? Se fossero pesate sarebbero per letto. Ma che fanno? Ma tu sai che stai portando? Ma quanto mi mangia mi dà un cappone di Ma cavolo? dai, dai, mi sono